مجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفت بهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده تدأ قوم دودوك دي على الله من آيات الله kecuali turun kepada mereka as-sakinah, ketenteraman dan kenyamanan. Wa ghasyat umur rahmah dan mereka diliputi pula oleh rahmat, kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala. Wa haffat bihimul malaikah dan mereka pun dikelilingi oleh para malaikat. Karena malaikat suka majlis-majlis zikir dan ilmu. Wa zakarahumullahu fi man indah dan Allah akan banggakan sebut-sebut mereka di kalangan malaikat-malaikat yang ada di sisinya di masyarakat atas mudah-mudahan kita termasuk yang sering disebut-sebut di sisi Allah, di kalangan para malaikat dan di akhir majlis ini mudah-mudahan kita pula mendapatkan seperti yang tersebut dalam hadis Qudsi lakum silakan berangkat meninggalkan majlis ini dalam keadaan diampuni dosa-dosa kalian Baik. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma 91,1 FM Radio Robani, Merajut Ilmu dan Peradaban Generasi Robani dan pemirsa KMTV di mana pun antum berada. Alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Salawat dan salam kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Di kesempatan pagi hari ini cukup lama kita vakum atau libur dari kegiatan pondasi podcast dakwah islami untuk hari ini Alhamdulillah kita kembali hadir bersama guru kita Ustadz dr. Dasman Yahya Ma'li Ma LCMA Fizahullah ta'ala mudah-mudahan selama lebih kurang satu jam ke depan ini untuk Antum akan kita hadirkan atau kita bahas sebuah judul yang kita angkat untuk kesempatan hari ini adalah sang mantan ini seperti apa dan bagaimana nanti Insyaallah guru kita akan uh, berbagi dengan kita bersama dan mudah-mudahan juga bisa mendapatkan manfaat dari beliau. Kita sabar dulu guru kita yang sudah hadir, Ustaz Dr. Dasman Yahya Ma'ali LCM Ta'ala. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sabar khair, Masya Allah, Alhamdulillah. Barakallah fikza. Ustaz, kita untuk hari ini cukup lama Ustaz kita libur. Masya Allah. <laughs> Tapi Alhamdulillah uh, di kesempatan hari ini kita dimudahkan bisa kembali uh, berpondasi atau berpodcast dakwah islami membahas tema-tema uh, yang uh, berkaitan erat dengan uh, agama kita, Ustaz. Yang kita angkat uh, pagi hari ini adalah sang mantan, Ustaz. Masya Allah, sama -sama. Kalau boleh dikatakan, Ustaz, uh, semua kita pernah melakukan hal itu, Ustaz. Kenapa dikatakan demikian? Karena barangkali saja di kesempatan yang dulu-dulu kita pernah berbuat kesalahan, kemudian tobat atau menyadari kesalahan, berarti Masya. kita udah mantan dari hal tersebut, Ustaz. Hatta pagi tadi, mungkin kita berbuat kesalahan, Masya Allah. kemudian menyadari itu tidak disukai atau sesuai dengan syariat Allah, kita sadar, berarti kita adalah mantan. Tapi kita tidak fokus ke sana, Ustaz. Mantan anak bujang, mantan anak gadis. Nah, <laughs> itu bisa juga, Ustaz. Ya. Kita akan fokus kepada beberapa fenomena yang terjadi belakangan <tuh> ini, khususnya di kaum muslimin di Indonesia ini, Ustaz. Ya. Banyak... Uh, orang-orang yang mengatakan mereka adalah mantan dari sesuatu dan mengungkap hal-hal uh, yang tidak sesuai dari sesuatu tersebut ke publik Ustaz sehingga menjadikan ini rancu atau menjadikan berbagai pertanyaan di kalangan kaum muslimin khususnya terhadap uh, dakwah salaf ataupun dakwah yang hak ini Ustaz. Mungkin yang perlu kita ketahui dulu di awal Ustaz biar tidak tidak menyimpang atau tidak uh, salah pengertian uh, Sebenarnya arti kata salaf ini apa Ustaz? Apakah kita semua pengikut salaf? Atau jangan-jangan nanti kita bisa terjebak juga jadi mantan salaf bisa? Ini Allah. oh, jadi, Fadal, ma nah. jadi, maksudnya mantan salaf gitu. <laughs> nah Ustaz. Barakallahu fiqh. Bismillah wa salatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wa ba'du. Uh, Ahla wa sahlan bikum. Nah. Min kita dipertemukan Allah SWT. Alhamdulillah. Dalam pondasi yang mungkin sudah pakum cukup lama sekali, karena beberapa alasan dan beberapa kesibukan, alhamdulillah, pagi ini kita bisa kembali mengangkat tema yang masya Allah, sang mantan. Ini mantan pondasi juga. <tuh -tuh. <tuh -tuh. <tuh -tuh. Alhamdulillah, uh, pertama memang sudah tren pula di hari-hari ini. Uh, istilah mantan. Kalau saya melihat yang namanya mantan itu dulu dipakai orang sebagai salah satu cara untuk menebar fitnah. Kalau bahasa kampung saya keboji. Nah. Misalnya seseorang pemuda naksir pada seorang darah anak gadis ternyata cintanya bertepuk sebelah tangan ditolaklah begitu lebih kurang nah ketika ada orang yang nak melamar misalnya oh itu mantan saya seperti itu saya ya dia begitu dianggap mantan oh lalu dia ceritakan ini ini keburukannya padahal kalau diterima dia tak akan bercerita yang seperti itu justru hal-hal positif yang akan dilihat. Baik. Jadi ketika dia kesel, dia jengkel, tidak bisa menerima kenyataan itu, akhirnya dia mengaku sebagai mantan. Maka ucapan para mantan pada umumnya sebenarnya patut dicurigai. Patut dicurigai. Apalagi memang rata-rata kullunya -rata, dai waslan bilaila wa lailala tuqir lahu bizak mereka ngaku-ngaku ada hubungan khusus dengan si Laila tapi sama sekali Laila tak pernah mengakuinya. Jadi kembali ke masalah kita ada yang mengaku dalam dunia dakwah sebagai mantan salafi misalnya atau mantan pengikut manhaj salaf lalu tiba-tiba membelot. Saya sebenarnya kalau namanya pembelot ini untuk apa didengarkan? Orang yang dari awalnya dapat hidayah, habis itu pindah ke jalan ya, tersesat. Sebenarnya <tuh> orang seperti ini untuk apa didengarkan? Tapi sedikit sebanyaknya pasti ada pengaruh kepada yang lain. Khususnya bagi mereka yang sama sekali belum tersentuh oleh taufik dan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mungkin disinilah urgensinya, pentingnya mungkin masalah ini dibahas. Taib, eh, tadi pertanyaan Ray tentang apakah kita ini semua pengikut salaf. Kalau kalimat as-salaf itu ada pengertian lugawi atau makna uh, etimologi, makna bahasa, dan ada makna terminologi atau al-makna listilahi wal-makna syari. Kalau maknanya adalah dimaksud dengan as-salaf adalah makna lugawi maka kalimat ini bermakna sesuatu yang sifatnya mutakadim sesuatu yang terdahulu kullu ma ya. taqaddama alaina aw sabaqana fa huwa salaf yaitu semua yang lebih dahulu dari kita itu adalah as-salaf baik khairu salaf maupun syarru salaf baik salaf yang sifatnya baik maupun salaf yang sifatnya buruk sama juga dengan pengertian misalnya as sunnah menurut bahasa as-sunnah menurut bahasa maknanya adalah at-tariqah was-sira yaitu jalan atau jalan hidup hasanatan kanat am sayyi'ah baik itu baik maupun yang buruk disebut juga dengan sunnah maka dalam hadis disebutkan man sanna fil islami sunnatan hasana <coughs> dan ada pula wa man sanna fil islami sunnatan sayyah man sanna <coughs> man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha wa man sanna sunnatan sayea f alayhi wizruha wa auzura au auzura man tabiha hah kama qala sallallahu alaihi wasallam ini menurut makna bahasa kalau mengacu kepada makna ini semua kita pengikut salaf nah pengikut salaf salaf nah sebab semua kita punya ikutan apapun nama apapun manhajnya, apapun metode memahami agamanya, semuanya punya salaf. Misalnya kaum liberal <coughs> punya salaf, itu Mu'tazilah. Misalnya orang-orang uh, Syiah punya salaf, itu Abdullah bin Sabah, nah. Al-Yahudi. Atau misalnya Khawarij juga punya salaf Al-Haruriya dan seterusnya seterusnya. Kalau dengan definisi ini betul kita semuanya pengikut salaf. -salaf. Sedangkan makna yang kedua adalah makna istilah. <tuh> makna al-istilah yaitu makna uh, as-salaf adalah nau muayyan yaitu jenis tertentu dari para pendahulu kita hmm. yang kadang-kadang disebut dengan nama as-salafus salih as-salaf as-salih dan ini maksudnya adalah mereka yang mereka yang mengikut kepada Nabi dan para sahabat. Dan sahabat Nabi sendiri adalah disebut dengan as-salaf. Sahabat disebut dengan as-salaf. Ini mereka ini itu semuanya adalah golongan as-salafus salih. Ma'asyiral mustami'ina wal mustami'ad wal musyahidin wal musyahidat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Mungkin untuk mengetahui masalah ini lebih jelas, kita perlu kembali kepada uh, masalah periodisasi um, perkembangan, ya. uh, yakin yakinan dan aliran dalam Islam seperti yang kita bahas dalam diktat dua atau tiga pekan yang lalu. bahwasanya dulu para generasi pertama umat ini yaitu para sahabat radhiyallahu anhum yaitu di eh periode 1 yaitu kurun pertama dan kurun kedua itu dari 1 Hijriah sampai 200 Hijriah. Itu adalah masa Islam punya izzah. Masa Islam ahli sunnah tuban punya kuasa. Dan ahli bid'ah hari itu tak bisa mengangkat kepala. Dan alu sunnah itu yang Alu bid'ah ada tapi mereka tidak bisa mengangkat kepala kerana mereka termasuk golongan yang yang direndahkan, tidak diberikan panggung. Ya. Namun pada masuk abad ketiga, abad ketiga mulai uh, Generasi eh, para pemerintah didekati atau disusupi oleh orang-orang Mu'tazilah sampai mereka dapat berkuasa atau sampai mereka menguasai eh, atau apa namanya mempengaruhi lah bukan menguasai mempengaruhi pusat-pusat nah. eh, kekuasaan dan yang paling berperan pada waktu itu adalah al qada mereka yang mengangkat dan memberhentikan para qadhi, para hakim. Sehingga orang seperti Imam Ahmad rahimahullah yang memperjuangkan akidah as-salaf yaitu bahwa Al-Qur'an bukan makhluk seperti yang diyakini oleh sebagian ahli atau kemudian nyatakan ahli kalam hari ini benar asy'ariyah maturidiyah bahawa Quran itu adalah makhluk. Nah, Imam Ahmad mempertahankan itu sampai beliau disiksa. Jangan bayangkan, lebih dari 70 hakim di seluruh pelosok negeri Islam menghukum Imam Ahmad, menghukum Imam Ahmad sebagai pengembang aliran sesat. Menyesatkan. Dan ini adalah aliran berbahaya yang harus diberantas. Subhanallah. Ini produk itu. Nah pada waktu itu, apakah ahli sunnah diam? Tidak. Ahli sunnah, ahli hadis disebut pada hari itu, disebut dengan ahli sunnah atau ahli hadis. Ha. Sedangkan selain mereka, selain mereka disebut ahli al-bida'ul ahwa. Nah siapa mereka yang ahli sunnah? Wahdi sepatutnya itu, ya seperti Imam Sufya Sufyan Ats-Tsauri, bin Oyaina, Abdul Rahman bin Mahdi, Abu Affa bin Imran, Yazid bin Harun, Alis bin Sa'ad, Malik bin Anas. Tidak tersebut nama-nama ahli atau para pendul padahal Jaham bin Sufwan sudah ada di masa itu. Yang merupakan <coughs> reinkarnasi dari aliran Mu'tazilah. Mu'tazilah yang mengingkari sifat-sifat Allah SWT secara total. Kemudian di prode itu banyak di antara ahli sunnah tidak diam. Seperti Imam Ahmad, Ahmad bin Nasr, Al-Marwazi, Ali bin Madwini Al dan sebagainya. Tapi sebagian ada juga yang takut atas keselamatan dirinya karena tidak sedikit yang disiksa dan di ini. apa? Karena fitnah Al-Mu'tazila waktu itu yang menguasai pusat-pusat pemerintahan. Kemudian di periode ketiga, yaitu abad ke-4 dan abad ke-5. Di saat itu mulai lahir Asyairah wal Maturidiyah. Yang sebelumnya didahului oleh Al-Kullabiyah. Abdullah bin Sa'id bin Al-Kullab. Yang merupakan guru Abu Hassan Asyad dan Abu Mansur Al-Maturidiyah. Mereka saat itu mulai berkembang. Tapi waktu itu mereka belum bisa mengangkat kepala. Kerana para imbah, para ulama-ulama ahli sunnah yang disebut waktu itu sebagai pengikut as-salaf. Kan di situ lahir, di abad itu lahir kitab seperti As-Sabuni wabak 449 dia menulis kitab Aqidatul Salaf wa Ashabul Hadis. Aqidatul Salaf wa Ashabul Hadis. Karena mereka adalah pengikut as-salaf yang diwakili oleh para ahli ahli hadis. Nah, pada hari itu saya punya catatan banyak ini nama-nama ulama khusus Syafi'iyah. Masyaallah. Ya, khusus Syafi'iyah dan para mereka ini karena masalahnya imam masih kata kata imam karena imam menurut sebagiannya di catatan ini ada sekitar lebih dari 70 nama ulama-ulama besar syafi'iyah yang menolak akidah ini kenapa ini disebutkan karena as subqi al-ibn tajuddin as subqi dalam tawataqat syafi'iyah al-kubra menggambarkan bahawa tidak ada yang mengikuti mazhad atau tidak ada yang mengikuti <tuh> akidah as-salaf tapi bukan dia nak menawarkan as-salaf akidah selain selain asy'ari dari kalangan syafi'iyah kecuali mereka-mereka yang tak patut disebut namanya dalam mazhab syafi'i nah. ya bahasanya begitu jadi orang-orang mazhab syafi'i yang tidak ikut uh, mazhab asy'ari dalam bab ini dalam bab akidah dianggap mereka yang tidak punya nama sama sekali pada situ ada seperti Abu Hamid al Sprayini sampai Abu Bakar al Baqillani pembesar Ashari di masa itu sezaman dengannya tidak mampu bertemu dengannya karena dia disebut dengan Ashafi Yustalis Syafi'i ketiga. Nah, Syafi'i ketiga. Imam Syafi'i kemudian ada Al-Bazi, Syafi'i kedua dan Abu Hamid Al-Asfurayni adalah Syafi'i yang ketiga. Di dalamnya ada Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaimah, ibn sahib ibn Khuzaimah. Dia menulis kitab Tauhid dalam dua jilid. Oleh tokoh asyari seperti Abu Umar al-Razi, kitabnya itu disebut dengan kitab Al-Kufri wa Syirik. Kitab Kekufuran dan Kesyirikan. Nah di abad ini, <tuh> di abad keempat dan kelima ini, mereka belum bisa mengangkat kepalanya. Karena berhadapan dengan Ashabul Hadis dan kaum as-salaf yang ikut as-salafu as-salih. Jadi sebenarnya saya di sini sudah nampak perbedaan sejak di abad ketiga di masa Imam Ahmad, sudah terlihat. Mana yang pengikut as-salaf, mana yang pengikut al-khalaf. Dari sisi, dari sisi makna yang kedua, makna istilah. Jadi bukan siapa yang dulu saja, tidak. Di mana siapa yang diikuti. Ketika lahir aliran iliran, aliran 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 keagamaan, kan kita sudah sering bahas ini. Ketika lahir misalnya al khawarij kemudian lahir al syiah, lahir al qadariyah, lahir murjiah, itu sahabat sebagian masih banyak ribuan mana sahabat masih ada. Tapi subhanallah, tidak satu pun dari sahabat itu terlibat dalam aliran tersebut. Saya membayangkan andainya ada sahabat ini hidup sampai abad keempat, dia tidak akan ikut mazhab <laughs> Abu Hasan al Ashari yang berdasarkan kepada akal yang lebih mendahulukan akal daripada nasar syar'i. Jadi perbedaan mendasar antara pengikut as-salaf dengan kaum pengikut aliran-aliran adalah as-salaf mereka bila mendengar dari Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam mereka langsung mengikuti dan menaati sedangkan aliran-aliran keagamaan mereka pikir-pikir dulu kalau sesuai dengan keinginan akal atau logis maka mereka akan ikuti dan bila tidak mereka akan palingkan maknanya dari makna yang asli. Afwan Ustaz, Anda potong nah, sedikit Ustaz. Se jadi boleh dibahasakan mungkin e, pengikut salaf ini seandainya kita di semua dibilang pengikut salaf, ini salaf yang mana dulu? Boleh bilang seperti ya, itu Ustaz ya. Nah, betul, semua nah. pengikut salaf, semua kita mengaku ikut salaf. Bahkan mungkin ketika sebagian mengakui saya menjadi jadi pengikut Imam Ahmad bin Hanbal. Nah. Karena tadi kita belum selesai dari sini. Baik. Kan abad Baik. <coughs> ke 4 dan kelima. Nah. nah abad ke 6 dan ke dan amfon. Abad ke 4 dan kelima ini seperti yang diakui oleh seorang ulama fanatis Mazhab Ash'ari yaitu Imam Abdul Qasim Anwar Asakir penulis kitab tarikh di Mesir dalam kitabnya Tabiinu Kazi Bil Muftari beliau menyebutkan bahawa di abad kelima Mazhab Abu Hasan Ash'ari belum bisa berkembang sampai masuk abad ke enam. Saya juga punya catatannya di sini. Jadi belum bisa berkembang sebab apa? Karena pemahaman asal as masih cukup dominan, apalagi di Asbahan. Asbahan itu banyak uh, apa namanya Tak bisa lahir, tidak bisa berkembang kalau sampai abad kelima itu dulu maksudnya ada sunnah berjamaah sampai di masa imam as-silafi sendiri dia punya qasidah Dia punya qasidah apa istilahnya uh, mandzuba syair nعم nah. tentang imam tentang akidah ahli sunnah wal jamaah akidah as-sanaf dia menyebut dia dia wafat 572 ya nعم nah. dimatu afwan 57 nعم 572 belulah wafat 572 <coughs> Beliau menyebutkan uh, akidah yang sahih Ahlussunnah wal Jamaah, akidahussalam. Dan menyebutkan imam-imam yang harus diikuti dalam bab ini. Taip. Tapi tidak satu pun nama ahli al kalam yang masuk dalam sebutan beliau sebagai imam pengikut ahli sunnah, pengikut pengikut As-Salaf. As nah, lalu kenapa? Asyirah di abad keempat dan kelima. Kenapa di banyak di antara para ini, para pelajar, kemudian para penuntut ilmu dan kemudian para ulama <tuh> terpengaruh olehnya. Pertama memang satu mulai masa spesialisasi ilmu proses seselesai ilmu akidah terpisah fikir terpisah, usul fikir terpisah nah banyak di antara ulama yang mungkin di hadis dia mumpuni tapi di akidah tidak seperti di ulama di abad-abad al al mufaddalah dulu mereka dulu iman dulu baru belajar Al-Qur'an kalau ini sudah belajar Al-Qur'an tapi manhajnya belum belum tetap Sehingga banyaknya, apalagi mereka memakai istilah-istilah Ahli Sunnah wal-Jamaah. Lalu, memakai ayat, memakai hadis, tetapi ditafsirkan dengan tafsiran Mu'tazilah. Tafsiran-tafsiran -tafsiran Mu'tazilah. Nah, akhirnya di abad ke, atau di merhala keempat, abad ke-6 dan ke-7, Musa berkembang, atau mulai berkembangnya mazhab, al-mutakallimin min al-asy'ariyah wal maturidiyah khususnya dengan banyaknya masuk kalangan fuqaha kalangan ahli sejarah dan kalangan ahli hadis sebagian itu di abad ke-6 sudah iya nah abad ke-6 dan ke-7 oleh itulah maka Imam Ibn Rajab Al-Hambali rahimahullah menulis kitab Fadlu Ilmi Salam Al-Ibil Khalaf Karena beliau melihat fenomena. Banyaknya ulama-ulama yang notaben adalah ulama hadis. Dan para fukaha yang mengaku sebagai al wal-jamaah tetapi meninggalkan ilmu metodologi al-khalaf. Ia beliau sebutkan dalam kitabnya tersebut bahawa di antara para ahli hadis, para fukaha mereka nisbat diri ini ke mana? Ke ahli hadis bahkan menjemput mengikut salaf tapi padahal mereka tidak mengikut manhaj salaf, -salaf dalam memahami an-nas asy-syar'iyah khususnya dalam masalah akidah bahkan juga dalam masalah masalah yang lain <tuh> di sinilah akhirnya eh, lahir akhirnya berkembangnya metode ilmu kalam sebagaimana ada Mu'tazilah di awalnya tidak bisa masuk. Akhirnya mereka mendekati para pemimpin, para raja, para sulat salatin. Itu pula yang diikuti oleh Al-Mutakanlimun. Mereka pun masuk ke tempat-tempat penguasa. Ruang-ruang kekuasaan dan menjadi pembisik. Sehingga di masa itu, apakah al Sunnah diam? Juga tidak. Dia, ketika para abad ke-8 abad ke-8 setelah mereka sudah sampai ke pusat-pusat kekuasaan mereka menghasut -eh, para pemimpin para pemerintah untuk memberangus orang-orang yang berpemahaman as-salaf maka pada masa itu lahir atau timbul Ibn Taimiyah rahimahullah ta'ala Ibn Abil Izzah Hanafi Ibn Taimiyah dan murid-muridnya dan di saat itu di abad ke-8 ini Sampai-sampai diumumkan di pasar-pasar Di jalan-jalan Barang siapa yang berakidah seperti Ibn Taymiyyah Halal darahnya Oleh ahli Al-Asyairah wal maturji Karena mereka sedang di pusat kekuasaan Kembali lagi terulang Kemarin Dulu Mu'tazila yang melakukan Menghukum Imam Ahmad Sebagai pengedar aliran sesat Sekarang Ibn Taymiyyah Rahimahullah Ta'ala Menjadi eh, apa namanya menjadi terhukum juga. Dia itu kan hukum kepadanya bahwa dia adalah pengedar aliran aliran menyimpang. Sampai-sampai tadi dikatakan masa itu disebut dengan istihlal asy'ariyah di ma'ah di sunnah. Hari itu dianggap dianggap apa namanya eh, dihalalkan darah ahli sunnah. Bahkan diumumkan di pasar-pasar seperti disebutkan oleh Ibn Hajar dalam kitab sejarah tarikhnya bahwasanya di masa itu sampai di pasar-pasar diumumkan barang siapa yang berakidah seperti Ibn Timiyah maka akan di akan dihalalkan darahnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka pada masa itu Ibn Timiyah juga dihukum. Ya para kaldi yang notaben kebanyakan adalah ahli kalam atau ada sebagian dari al sunnah tapi tidak bisa untuk berhadapan dengan jumlah yang banyak itu istilahnya secara demokrasi karena karena suara akhirnya Ibn Taimiyah sampai di penjara dua kali kemudian Ibn Abil Iz al Hanafi pensara akal akhir tertahwi sampai di penjara dan disiksa kemudian istrinya direbut paksa dan mereka nikahi padahal masih dalam status dasar pernikahan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ya. Demikian Imam Al-Mizzi hanya karena membacakan kitab Firradi ala Al-Jahmiyah yaitu kitab Khalq af'alil al-Ibad sampai beliau pun <coughs> beliau pun di di Adi Ancam Jadi bukan Imam Az-Zahabi dan lain-lainnya merupakan murid-murid Imam Ibn Taimiyah rahmatullahi alaihi. Okay. Nah, kenapa? Nah, ini, ini kan kenapa seperti yang kita lihat hari ini bahawa sanatnya pengikut as-salaf ini hanya sampai Ibnu ibnu okay. tamiyah sebab sejak di zaman itu sejak di zaman itu miya masuk periode selanjutnya abad ke-9 sampai ke-11 al-sunnah tidak berani untuk bicara banyak tentang masalah ini Tidak bisa menjelaskan kesesatan akidah para golongan menyimpang itu sehingga masyarakat tidak terbiasa dengan nama-nama ulama-ulama as-salaf baik okay. Pasti yang disebut akidahnya Ibn Taymiyyah. Sampai di abad ke-12, yaitu prode ke-7, lahir Syekh Muhammad bin Abdul Wahab di Jazirah Arab. Akhirnya masyarakat begitu lama tertidur pulas, tidak tahu akidahnya seperti apa, secara ilmiah ya, walaupun masyarakat awam secara fitrah mereka, insyaAllah akidahnya salim. Nah, ini yang kaum terpelajarnya. Sehingga nama-nama seperti Abu Zur'ah, Abu Hatim, kemudian Ali bin al-Madini, Ahmad bin Nasr al-Marwazi, Sufyan bin Uyayna, Abdul Rahman bin Mahdi, Wakil bin al-Jarrah. Itu ada dalam kamus akademisi ilmu akidah. Yang ada adalah Abu al Ash'ari, Abu Mansur al-Maturidi, Abu Bakar al-Baqillani, Ibn al Furak, dan Al-Razi, Al-Zamakhshari, dan sebagainya. Jadi wajar kalau seandainya ketika lahir, apa namanya e, dakwah ini dibawakan oleh Syekhul Islam sebelumnya Ibn Taimiyah kemudian oleh Syekh Muhammad Abdul Wahab orang akan mengatakan sanadnya hanya sampai Ibn Taimiyah dan Muhammad bin Abdul Wahab wajar karena memang mereka tidak punya kamus nama-nama itu tidak ada. Andainya mereka ketemu dengan Qasidah misalnya As-Silafi tadi, Abu Tahir As-Silafi dia akan tahu nama-nama orang yang memperjuangkan akidah di masa-masa berhadapan dengan Mu'tazila. Tidak seperti yang diklaim oleh Syairah bahwasannya Imam Abdul Hasan Asyari adalah orang pertama yang menolak al, al, shafii apa namanya yeah. berdebat dengan bermunazarah mereka. Dengan mereka. Abdul Aziz Al-Kinani bermunazarah dengan Al-Mu'tazila. Cuma bedanya, al afwan, Al-Kalamiya, al kal al, kalamiya, al yani Al-Kulabiya dan Al-Mutakalimin, mereka memakai metodologi ahli Mu'tazilah Sedangkan eh. uh, Abdullah bin Sa'ad Darimi misalnya, memakai Al-Quran dan Sunnah serta Atha dari sahabat Nabi. Jadi ketika umat Islam lama tidak membaur dengan akidah as-salaf ini, sehingga mereka terbiasa dengan nama-nama itu. Kita misalnya di Indonesia ini. Antum ketika belajar akidah dulu, nama siapa yang sering tersebut? Itu ya, kita. Nama ya. siapa yang sering disebut? Tidak pernah kita mendengar imam misalnya Sufyan bin Uyayna, tidak ya. pernah kita mendengar imam Syafi'i dalam akidah sampai-sampai kemarin-kemarin ini, belum lama lagi. Ada yang berani mengatakan Syafi'i tidak ahli dalam bidang akidah. Tapi selalu setelah kita buktikan riwayat-riwayat dari Imam Ash-Shafi'i, baru mereka bilang, oh mereka sama akidah dengan Al-Ash'ari. Lalu kita bilang, kalau mau sama akidahnya dengan Ash'ari, kenapa tidak disebabkan Syafi'i saja? Misalnya kan, onda tidak, spesialisasi dan sebagainya, tidak ada kut kitabnya dalam masalah akidah. Kalau kita, kalau kita sodorkan, ada kitab uh, usul, uh, apa namanya, uh, usul uh, akidah al-sunnah, syarhu akidah al-sunnah, murid Ash-Shafi'i al al-Muzani, tetapi tidak tidak apa istilahnya tidak sistematis seperti yang ditulis oleh imam ini. Jadi alasan-alasan awalnya syafi'i dianggap ada di akidah. Nah sekarang datang lagi giliran atau prodisasi bahwasanya membawa Syafi'i sepaham dengan kita, Ahmad sepaham dengan kita. Dicari kalimat-kalimat yang fi subhat lalu tinggalkan yang terang al wadihat Nah. Jadi wajar kalau seandainya ada yang mengatakan bahwa kita ini semuanya pengikut salaf. <tuh> <tuh> ya, bahkan ada yang mengatakan kami lah justru yang salafi sesungguhnya itu. Salafi sejati. Awak juga berani mengatakan awak salafi sejati kan? Tapi kita katakan kita sangat gembira kalau seandainya semua mengatakan harus pengikut salaf mantap. Ya, tapi salafnya yang mana ini? Salafnya yang yang ini, mana? Ini yang perlu garis bawah nak. <tang> Jadi kemudian ada yang mengatakan mantan kembali kepada masalah mantan nah, tadi. Nah, mantan tadi, mantan itu ada dua sebab. <coughs> Satu karena ditolak mungkin masuk ke kelompok yang keras. Memang ada di seluruh kelompok umat Islam ini, baik pengikut Khalaf maupun pengikut Salaf yang fanatisme itu ada. Fanatisme buta ke guru itu ada, Gulu ke guru itu ada. Nah. Walaupun atas nama as-salaf ada I, walaupun tidak mengatakan fanatis tapi tetap ada dari seluruh kalangan saya mengatakan dari seluruh kalangan makanya Nabi alaih salatu wassalam, dilarang sahabat karena potensi gulu itu di sahabat juga ada hmm. tetapi Nabi melarangnya la tutruni kawa atarkin nasara Isa bin Maryam jangan kamu melebih-lebihkan saya seperti orang Nasrani melebih-lebihkan Isa bin Maryam sebab semuanya ada yang gulu dan hari ini kita ada guru. Masuk dia ke kelompok yang seperti ini. Akhirnya dia kecewa. Mungkin ngaji dua hari. Mata melotot ke dia semua. Malumlah awal-awal ngaji kan tak berjenggot. Ya. Sudah itu kaya, apa celana isbal. Blue jean pula. Kaos pendek ketika sujud terbuka belakang misalnya. Orang pada nengok ke sini. Ya. Akhirnya ini tidak nyaman ngaji di sini. Gitu ya. ya. Akhirnya bercerita bahwa saya adalah mantan mantan salafi. Berarti ini dipukul global saja keseluruhan. Ya. Dia menemui beberapa saja. Ya, dia tapi... menemukan personal. Dan yang seperti ini bukan orang biasa. Nah, dia ya, orang-orang yang bergelar dokter kadang, orang-orang yang tapi mohon maaf, apakah dia paham enggak apa yang dimaksud dengan "as-salaf" tadi? Paham enggak dia imam-imam as-salaf. Saya yakin tidak. Dia boleh dibahasakan sebenarnya mereka bukan mantan, tapi militan. Sebenarnya, militan sebenarnya bukan <laughs> yang di-up di ke publis ke ya, ya. Sebab nah. ketika kita lihat, kita lihat bahasanya kan sama dengan orang yang tidak mengerti salaf sama sekali. Nah. Seperti katanya, <coughs> seperti ada seorang dari Yaman. Wah, kalau bicara tentang ilmu dengan ilmu logika, antum keok dibuatnya. Lewat. Lewat. Meyakinkan sekali. Dia bilang, misalnya, mereka tidak punya, mereka tidak punya keedah-keedah ilmiah kecuali dari ilmu saja. Nah, ini rujukan prioritas mereka katanya saya. Tapi, akhir. Antum sekarang misalnya di abad ini, saya melihat itu suatu kewajaran. Ketika yang paling viral dengan ilmu hadis di abad ini, ya untuk masalah hadis misalnya, siapa yang paling viral? Si Al Albani. Albanis. Maka orang akan banyak merujuk Al Albani. Nah. Tapi kalau dia bukan pengikut salaf misalnya, dia adalah pengikut sufi, dicarinya yang ahli hadis, kalangan sufi, Al gumari Amr Al gumari Itu hal yang wajar. Ketika dulu yang intens, setiap ada masalah pelanggaran dari kalangan uh, sufi, as al ashaira, maka Ibn Timiyah menulis rad, menulis kritikan. Mereka jawab dengan satu jilid, dia tulis tiga jilid untuk menjelaskannya. Sehingga sampai mereka kehabisan bahan. Ibn Timiyah kalau menulis rad, seperti masalah qadar dan qadar atau seperti masalah menolak Al-Mu'tazilah cara fikir Mu'tazilah dia menulis kitab 14 jilid 10 jilid Dar'u ta'arud al-aqli wa naql menolak klaim bertolak belakang antara nakal, akal dengan naql yang ya, akal yang dipikirkan naql yang diriwayatkan ndak nah. ndak bertolak belakang sampai beliau mengeluarkan keedah yang Masya Allah la yata'arad al-aqlu as-sarih ma'an al naql as-sahih takkan mungkin bertentangan akal sehat dengan nakal yang sahih. Bila bertentangan, pasti salah satu yang ada masalah. Nakalnya tidak sahih atau akal yang tidak sahih. Kita sudah buktikan. <tuh> Bahwasannya, akal tak akan menolak dalil-dalil. Kalau menolak berarti akal ada masalah. Nah. Atau dalil yang tidak pada tempatnya. Dalil yang tidak sahih atau tidak pada tempatnya. Nah, kenapa Syekh Muhammad bin Abdul Wahab jadi rujukan? Nah, Karena setelah tertidurnya umat Islam di saat terancam nyawanya di masa-masa berkuasanya Asy'ari al alul Kalam di pusat kekuasaan pada takut untuk menampakkan diri. <coughs> Biarlah daripada bikin masalah diam. Nah, Syekh Muhammad Abdul Wahab melihat fenomena yang mengimiriskan hati yang dilakukan orang-orang akibat meninggalkan manhaj as-salaf. Nah. Apa itu? Berapa banyak kubah-kubah dibangun di masjid mas Afwan, di kuburan-kuburan di Jazirah Arab, Makkah dan Madinah, kuburan baki. Itu bukan nanti jadi kubah yang diruntuhkan oleh kaum muhabi. Ya. Akan terlihat lebih megah dari masjid sebagainya. Dibuat di atas kuburan. Antum menangis tak? Orang ahli tauhid menangis tak melihat seperti ini? Kalau orang, orang yang tak bertut, iya dikatakan ini sebagai memuliakan wali, sebagai ini kan pikirannya memuliakan. Tapi Nabi melarang alaihi salatu wasalam. Ini yang difahami dari as-salaf. Kata Aisyah, kalau bukan karena takut kuburannya dikeramatkan, la ubriza qabru nanti dipindahkan kuburannya ke baqi, di tempat yang terbuka. Tapi karena takut maka diletakkan di kamar Aisyah radhiyallahu taala anha. Apa sebab? Nanti kultuskan. Kalau sempat la ilaha illallah, kuburan Nabi dibakai, terbayang oleh antum itu. Nanti bisa-bisa nanti orang wahabi melarang ziarah kubur seperti mereka klaim. Apa sebab? Banyak yang nyungkur-nyungkur di situ nanti. Yang mengambil-ngambil pasirnya. Ini nanti habis tanah kuburan Nabi AS. Hmm. Akhirnya terpaksa berijitiat sebagian daripada tanahnya habis nanti dibangun bangunan megah di atasnya. Jangan kan kuburan Nabi ya, AS. Kuburan Khumaini saja di di apa di <coughs> di Iran Hah? itu dibangun dengan dana 6 miliar dolar. Berapa duit 6 miliar dolar sih? Kuburan dengan dana 6 miliar dolar. Kuburan itu saya. Iya. Sebab apa? Sebab pengunjungnya setiap tahun melebihi jumlah orang umroh ke Mekah. Dan pasti di situ ada kota kain pada pendapatan asli pendapatan nah. asli nah ini ada salapnya ada okay. tapi bukan salafus soleh tapi salap ini jadi kenapa dikatakan imamnya sampai Muhammad iya mereka belum terbiasa padahal dulu sudah ada saat uh, imam-imamnya dulu sudah ada sebenarnya cuman di mereka cuman mengenal Ibnu Taimiyah saja atau seperti apa itu ya, ya dikenal. karena itu yang dikenal nah. Jadi kalau mereka mengenal Ibnu Taimiyah itu karena kontradiktif bukan karena mengikut. Taing. nah bukan karena ikut. Ditambah lagi sebagian dari yang mengikut asalaf salaf ini memang mereka sebagiannya tidak merujuk kecuali ke si Muhammad Al Wahhab atau si Ibnu Taimiyah dan murid-muridnya. Walaupun sebenarnya kalau antum baca, antum baca di kitab-kitab mereka, kitab Ibnu Taimiyah penuh dengan riwayat dari asalaf. salaf kitab Ibnu Syekh Muhammad Al-Wahhab penuh dengan riwayat kepada as-salaf. Nah. Tetapi mereka tidak melihat itu. Karena mohon maaf, pembesarnya saja tidak baca apalagi pengecilnya. <laughs> <laughs> para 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 pembesarnya tidak baca, mereka hanya melihat dari tulisan-tulisan guru-gurunya. Misalnya ini kan Baik. Kitab kita Fathul Mannan, binak di Kalamid Dhalid Dahlan. Mengambil dari Syekh Ahmad Zaini Dahlan. Tapi sini dahlan yang mengklaim bahawa uh, semua wahhab itu haus darah. Dia sendiri wafatnya di mana? Di Madinah. Di bawah pemerintahan Wahabi Meninggal dengan tenang di Madinah. Ya, kalau dia dusta akan bertanggungjawabkan dustanya. Cuma dusta ini dusta yang ber apa istilahnya dusta jariah. Gitu. Airnya menyebar ke seluruh dunia. Islam fitnah tulu Yang menjadi rujukan utama untuk menolak dakwah sunnah ini. Makanya mantan-mantan ini saya melihat bagaimana cara mereka berbicara. Sebenarnya mungkin mantan dua hari saja atau jangan-jangan cinta semalam. Ya, cinta semalam. Jadi atau mungkin masuk ke kelompok yang tadi panatis. Sebab saya melihat di antara kawan-kawan kita yang mengatakan pikut salam. Betul. Sampai mengatakan syih pulan maksum. Coba bayangkan. Mungkin karena berdebat ya, senang panasnya dia bilang Syekh Fulan maksum. Afwan dari asalaf As kan? Iya. Nah, iya lagi kita. Karena saking gulu. Ah, gulu tadi. Nah, gulu tadi. Dan, Dan keedah keedah ini pakai ahli bidah uh, juga sebagian kita masih memakai. Kau tahu mana semua baca di grup kan? Ini misalnya Ana menjelaskan akidah saya seperti ini. Lalu antum bilang tidak, amalan antum lazimnya seperti ini. Syekh, saya mengatakan begini, itu ketika saya amalkan mungkin saya salah waktu itu. Tapi tidak, dia tidak menerima. Oh asal salah, tidak ada taubatnya. Nah, itu. Jadi masalahnya seperti itu. Ada memang, mungkin orang ini masuk ke bab ini. Seperti ya, Khalid bin Hamid Al Ansari itu yang dari Yaman itu, masya Allah, ya. Jadi mengatakan mantan Salafi juga dikatanya. Afonisat, ya. tapi mantan ini, Hasan katanya Ini dilakukan hmm. niatnya baik Ustaz agar umat tidak terkecoh dengan Salafi Wahabi ini makanya dipublish atau di-up ke media agar ya, tidak terkontaminasi yang, yang namanya mantan apalagi mantan yang kecewa nah. Tidak akan ada baik seperti Laila tadi saya iya. nah. asal mantan yang kecewa tak ada baiknya nah tapi ini diantara beberapa Cuma masalahnya, faktornya rata-rata <coughs> <coughs> mereka mengatakan tadi yang saya katakan tidak merujuk kepada as-salaf. Nah. Yang salaf sebenarnya kita. Ya, apa sebab isu yang disebutkan oleh syekh-syekh mereka bahwa yang mengaku menghidupkan dakwah as-salaf hari ini. Ini orang-orangnya sadatnya saya sampai penutupnya. Nah. Itu yang selalu jadi. Ya. <laughs> Antum menangis antum bacakan nanti kitab seperti saya bacakan Aqidatus ashab, Salaf wa al ashab Hadis Usman As-Sabuni. Ya. 49. Nanti insyaallah kalau Allah memberikan waktu umur dan panjang kita bacakan kitab Asy-Syari'ah Ajurri Syekhul Haram min Makki. Syekhnya tanah Haram. Dalam kitabnya Asy-Syari'ah dia wafat 360 3 Hijriah nah, <tuh> berarti sezaman dengan siapa? Pendiri ilmu kalam. Nah, Syekh Abdul Hasan Al-Asy'ari. ada dia menukil dari justru menolak pemahaman itu. Enggak ada ahli sunnah yang menganggap itu pemahaman sunnah di masanya. Cuma karena menggunakan istilah-istilah yang dipakai oleh ahli sunnah sehingga akhirnya banyak yang terkecoh dan terbadai oleh itu. Karena mereka menyebut hadis, menyebut sunnah, membantu sunnah, ahlus sunnah dan sebagainya. Tapi metodologi yang dipakai adalah metode muhtal, muhtasilah. sila ya. musta'an. Baik. Jadi perbedaannya di sana Ustaz Iya, beda di situ. <laughs> Bagaimana dengan penamaan-penamaan ini Ustaz? Yang katanya dari rentetan bukti yang dijabarkan oleh Sang Mantan ini? kan banyak juga di antara ikhwan-ikhwan kita yang membangun masjid dengan penamaan para sahabat Ustaz. Mm -hmm. Tapi di klaim uh, itu adalah uh, sekedar topeng saja karena ada misal Ustaz, Masjid Umar bin Khattab mm -hmm. Tapi di sana tidak mensiarkan uh, sholat tarawih yang seperti Umar bin Khattab, malah melarangnya. satu. Dan segala macamnya Ustaz. Satu. Uh, Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu. tentang masalah dia sholat berapa? Tarwi. Eh berapa rakaat? 20 23. Dia lain mengatakan 36. Taib. Taib. Nah, gimana? <laughs> Makanya secara riwayat tidak ada riwayat yang sahih maqati semuanya. Riwayat-riwayat sejarah saja. Walaupun guru kami Syekh Muhammad Salim menyebutkan dalam kitabnya salatu tarawih munzu' akthar min alfi amin fil masjid nabawi tapi secara sanad secara sanad masyhur memang taib kalau dia lakukan 36 kenapa itu enggak lakukan 36 juga kenapa 23 aja nah yang pertama yang kedua Umar tak pernah mewajibkan 23 tak pernah mewajibkan 20 23 yang ketiga, justru yang maklum, dah kan mutawatir riwayatnya, solat sahabat itu sejak zaman Nabi adalah sebelas dengan witir. Ini yang masyur. Lalu kita bangun Masjid Umar bin Khattab, lalu tidak 23 otomatis tidak mengikut salam. Yang ya. kita maksud salam itu akhirnya, itu yang kadang perlu didudukkan. Ini sebagiannya, sebagian mereka, asal ada satu orang yang melakukan, itu mewakili seluruh salam. Nah, nah, tidak. Bukan itu yang kita aja. maksudkan. Yang kita maksud dengan as-salam itu adalah mereka itu melakukan ijma'nya mereka melakukan atau sebagai melakukan tidak ada yang mengingkari. Tapi kalau masalah masalah masih ilah khilafiyah kita kembalikan kepada Al-Quran dan Sen Sunnah Nabi. Allah. Nanti dibilang lagi ini penyesatan ini. Kembali pada Al-Quran Sunnah penyesatan. Masya Allah. Al-Quran mengatakan bahawa kembali padanya sebaik-baik cara dan tafsir yang paling bagus. Nah. Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sunnah mengatakan bila berselisih kembali Al-Qur'an dan Kembali eh, balik kepada sunnah Nabi alaihi wasallam sunnah khulafa ar-rasyidin tapi dianggap itu sebagai penye penyesatan. Nah. Ya tahulah kita. Ya kalau Allah dan Rasul saja dibantah apalagi kita. Apalagi kita. Jadi dikatakan kedor atau misalnya ada yang mengatakan masjidnya Utsman bin Affan tetapi ha, tidak azan dua dua kali, dua kali. atau tidak tahu Utsman dulu berapa lama dia azan sekali aja hmm? kemudian di masa Ali bin Abi Thalib apakah azan dua kali atau tidak berarti Ali tidak mengikut syarof Katanya pengikut mazhab. <laughs> Menghormati ulama mazhab. Nah. Jadi jadi di antara ulama mazhab sendiri ada khilaf dalam masalah ini dalam mazhab Syafi'i. Ya, ada beberapa pendapat. Walaupun yang mutabat adalah azannya dua, dua kali. Kemudian azan dua kali ini bukan jarak 10 menit atau jarak <t -2> dua rakaat solat. Tapi maksudnya adalah azan pertama itu untuk orang bersiap sebelum masuk waktu. Bukan setelah masuk waktu kita kan yang berlaku kan setelah, setelah masuk waktu habis itu salat dua rakaat habis itu berazan kedua bukan itu yang di masa Utsman itu kalau itu bikin orang terlambat juga yang kayak gitu penerapannya juga keliru sayang. penerapannya keliru memang jadi ya. eh, apa namanya apakah setelah itu semua orang mengikuti Utsman setelah itu walaupun banyak masjid Utsman mungkin setelah itu di masjid Utsman di Madinah <laughs> orang juga tidak azan dua, dua kali dua kali Padahal Masjid Uthman. Ini tidak bisa dikatakan. Atau kata Mazhab Syafi'i. Ya, masjid Imam, Imam Syafi'i lalu tidak kuno subuh. Nah. nah misalnya. Nah. kalau kaum Muslim, -Muslim yang memang selalu dikait-kaitkan dengan hal-hal tersebut. Nah, sebenarnya misalnya. ini <laughs> debat-debat kusir yang seperti ini. Debat-debat. Ustaz, nah. ada ayat Al-Quran ini koreksi kalau ana salah Ustaz. Ini hmm. watilkal amsalu nudawilha bainan hmm. Hari itu kami putar di antara manusia. Kal Artinya ayam. Watil watilkal ayam misalnya. Hmm. Jadi berarti hal-hal uh, seperti ini dulu mungkin pernah juga terjadi Ustaz, dialami oleh kaum-kaum uh, sebelum kita. Apakah Maksudnya, Pengakuan Sang Mantan ini Ustaz? Uh -uh. Hal fenomena yang terjadi hari ini yeah. itu dulu juga sudah ada atau seperti apa? Atau memang tidak ada sama sekali Ustaz di zaman, Nabi zaman wafat, ini? Nabi wafat banyak yang murtad. Nah. Nabi wafat banyak yang murtad. Nah, siapa yang salahkan, salahkan Nabi atau yang murtadnya? <laughs> yang murtad. Ustaz. <laughs> Berarti Nabi nak sukses mendidik mereka Asalnya mereka yang murtad ini jarang mengaituk ngaji dengan Nabi Saya yakin yang mantan-mantan ini Kalau ngaji benar takkan jadi mantan Ngajinya mungkin satu niatnya nak cari-cari tahu Ada misi Mungkin dia sudah mendapat bahawa orang itu keras-keras masuk. -keras. Masukkan melompok keras Oh betul rupanya Nah, oh ini dia. <laughs> atau mungkin dia dapat isu bahawa gambaran salaf itu adalah dia punya rujukan kecuali Utsaimiyah atau Muhammad bin Abdul Wahhab. Masuk pula ke masjid. Kalau tidak kitab Syekh Ibnu Qayyim atau tidak kitab Musa Muhammad bin Wahhab atau kitab Syekh Utsaimiyah. Ah, betul rupanya. Cuma itu saja nah, rujukannya. Jadi dia dalam ngaji itu tak dengar lagi bahawa di situ ada Qala Syafi'i, Qala Ahmad, Qala Al-Zahri, kalah. Dah dia tak mau paham itu. Yang penting tengok kitab. Siapa nulis kitab ini? Oh, Muhammad Al-Wahab. Yang itu, Syekh itu, oh ini kitab Ibn Taimiyah. Itu kitab Ibn al qayyim Oh, ternyata yang selama ini benar. Dan ini yang di, ini yang kesimpulan kesimpulan ini seperti yang dilakukan oleh orang-orang yang jadi staf ahli pula di badan strategis negara ini. Ya. Yeah. Cara kesimpulannya sangat prematur. Dia tidak mengerti, tetapi seperti orang lebih paham dari Ibn sendiri dengan Allah, Allah Apa sebab? Dia dapat informasi bahawa orang ini kalau nengok orang yang tidak berjenggot nanti marah itu. Ah, nampak pas dia tidak berjenggot, Lotot semuanya, makanya jangan pelototin orang dulu Itu salah juga memang Atau silahannya masih Siapa yang nyuruh pelototin? <tuh> Nabi AS tidak begitu dakwanya Mohon maaf Ini tidak Orang ini suka menghajar Artinya langsung tahzir saja Siapa yang mengajarkan harus menghajar dari awal? Nabi AS wasallam, sejarah dakwanya Hanya sekali dia menghajar Atau dua kali ketika istrinya ini dan sebagainya Jadi Bukan itu terapi awal, tapi terapi terakhir. Dan itu pun lalu bermanfaat. Ada kara, ada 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 dobitnya. Nah, cuman kadang-kadang kan kita mohon maaf ya tadilah ambil sebagian kecil lupa yang besar-besar. Oleh sebab itu akhirnya mantan ini mungkin seperti itu. Ini bisa di deteksi nak, pengangkuan pengakuan mantan ini benar ya, atau tidak tentu orang berilmu yang bisa nah, kalau saya bisa mendeteksi dari cara bicaranya Taib. dari cara bicaranya ini orang memang sudah di ini jadi barangkali untuk podcast ini kita hadirkan mungkin untuk memberikan pengetahuan kepada yang awam misalnya iya. bahwa jangan sampai mudah percaya dengan mantan-mantan yang seperti ini mantan misalnya. itu punya pengaruh memang orang-orang yang murtad dulu mempengaruhi yang lain nah, tidak benar muhammad itu Buktinya saya murtad. <laughs> Buktinya saya murtad. Ada orang Nasrani juga pura-pura masuk Islam. Sampai ke Nabi, lalu dia buat apa? Buat isu subuhat di sana, propaganda untuk menentang dakwah Nabi alaihi salatu. Istilah kisah-kisah mantan itu sejak sejak zaman penentang dakwah dari dulu dari zaman Nabi sudah ada. Makanya saya tidak risau dengan mantan-mantan itu. Baik. Ya. Apakah memang perlu dipublish Ustaz kalau memang ada kesesatan atau kekeliruan dari seseorang ataupun dari sesuatu? Oke, okay, begini. Siapa? Kesesatan atau kekeliruan atau dosa, maksiat misalnya, itu kan ada yang sifatnya tidak diperlihatkan ke orang lain. Baik. Ya. Dan kita tahu dia kalau dinasihati dia akan mendengar. Yang seperti ini kenapa? Untuk publish. Karena seperti kata Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala Ketika tanya kepada beliau Atafrahu ayuh da'ilika khata'uk Suka tidak kamu dihadiahkan kesalahan kepadamu Amma fima baini wa bainau fana'am Kalau dia senasihati saya Empat mata saya setuju Amma fima lantul mana fana'am Mana fi fima baini wa bainau fakat nasahani Siapa yang menasihati saya di depan saya empat mata dengan saya itu yang menasihati. Nah, wa man nasahani fi faqad Orang yang menasihati saya daripada hal ramai ini bukan menasihati tapi memang buka rahasia saya kekurangan saya. Nah, dalam hal ini kalau antum mampu seperti ini. cuman ada kesesatan yang sudah terlanjur semuanya mendengar, nah, di Kalau bisa, antum membujuk untuk mencabut dan ini memang susah. satu kita memang susah untuk melakukannya karena rasa segan dan takut. Yang kedua, orang yang sudah terlanjur punya nama susah untuk di susah untuk rujuk. Karena berat memang mengakui salah itu berat. Hanya orang-orang hebat saja. Nah. Oleh sebab itu dan bila sudah diketahui secara umum maka kita ini kan. Cuma, uh, tentu saja menyebutkan kesalahan secara ilmiah tanpa menyebut nama tentu lebih utama daripada menyebut nama. Hah. Tapi kalau seandainya seandainya mudaratnya sudah berkaitan langsung dengan nama itu maka ada pula masanya itu diboleh dibolehkan wallahu taala alam. Tapi mungkin untuk uh... ikhwan-ikhwan atau saudara-saudara kita yang barangkali sedang menuntut ilmu hari ini, Ustaz. Khususnya di dakwah salaf ini, Ustaz. Hmm. Bagaimana agar mereka tidak menjadi pemerang bagi dakwah salaf ini, seperti yang sudah dijadikan oleh pengakuan sang mantan ini. Seperti hmm. yang Antum bilang tadi, Ustaz. Ketika baru ngaji, itu melihat orang yang tidak berjenggot itu sepertinya sudah ahlunar saja, Ustaz. Ini nasihat Antum seperti apa, Ustaz, untuk teman-teman kita yang seperti ini? Yang pertama, tentu nasihat saya untuk saya sendiri pertama, Uh, sebagaimana dalam bidang keahlian apapun nah. kita jangan berikan senjata pemungkas kepada pemula makanya para ulama kita dulu sebelum belajar ilmu belajar adab belajar ilmu belajar adab dulu bahkan seperti Imam Ahmad katakan al adabu sulusa al ilm adab itu dua pertiga ilmu nah. Jadi itu yang diajarkan dulu. Jangan diberikan senjata pemungkas kepada para pemula. Ajarkan mereka seperti dalam firman Allah Subhanahu wa ta'ala, "Kunu rabbaniyin alladziina yu'allimuna sighara al-'ilmi qabla kibarihi." Ajarkan dasar-dasar ilmu dulu, jangan ajarkan yang yang berat-berat dulu. Nah. nah. Coba kan antum tanya saya. soalnya kita sudah semuanya sudah di media kan Ustaz. Nah, sebenarnya dikonsumsi sama. nah. orang dewasa tapi kadang didengar oleh anak-anak. Ya, dia pemula. Nah, kita katakan makanya nasihat kita kepada para pemula dengarkan yang dasar-dasar dulu sebelum belajar yang besar-besar dulu. Nah. Misalnya saya mendengar syekh saya mengkritisi seseorang ya ulama yang banyak kekeliruannya. Saya katakan ini syekh levelnya sedia. Kalau saya belum levelnya saya. Eh, kan mana saya penting? Kan sudah ada syekh mana saya Kenapa saya ikut-ikutan pula di situ? Sebab kalau antara dua ulama berdebat, ikut orang awam tawuran jadinya. Ya. Kan ya? Jadi tawuran jadinya. Tapi kalau sesama mereka kajian ilmu, mungkin akan berakhir dengan dengan rujuknya seseorang kepada ilmu itu. Oleh sebab itu, antum jangan ikut makan makanan apa nama istilahnya makanan pipit eh makanan enggang jangan diberikan pada pada pipit. Dan ini yang jadi masalah banyak kita yang menjadi sebagian cara dan laku kita membuat sebagian daripada orang yang baru mulai dekat-dekat dan mendengar lahirnya menjadi jauh dan susah kembali dan justru menjadi kadang-kadang menjadi e, bumerang dan makar. Allah mustahil. Taib. Tapi, bagaimanapun yang namanya hidayah Allah itu ya bukan tanpa ujian. Orang yang tak lulus dengan ujian, kita dapatkan guru-guru kita dulu sampai-sampai mereka menguji murid-muridnya dengan ujian berat. Siapa yang sabar dapat, siapa yang tidak tidak dapat. Allah mustahil. Tapi barangkali Ustaz e, sesuai dengan kata-kata kita di awal bahwa kita lebih kurang selama satu jam saja Ustaz. Ini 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 komitmen kita. Tapi yang pastinya apa yang sudah kita bahas ini Ustaz uh, sedikit banyaknya bisa memberikan ilmu dan manfaat untuk antum semua yang sedang menyaksikan atau mendengar kita di 91,1 FM. Barangkali tidak tidak seluruh hal kita jabarkan dari uh, pengakuan katanya sang mantan yeah. uh, salafi ini ada beberapa keliruan yang sebenarnya juga sudah kita jawab di uh, podcast ataupun uh, diktat kita sebelumnya cuman yang yang perlu di uh, berikan lagi terakhir Ustaz hmm. uh, sebagai penekanan kepada ikhwan atau yang menyaksikan kita di pagi hari ini agar tidak terjadi lagi kasus ataupun uh, fenomena mantan ini Ustaz mungkin sedikit bocoran dari antum sikap kita Ustaz agar tidak bisa terpengaruh oh ini sebenarnya ada benarnya juga atau ini pengakuannya sepertinya benar atau ini seperti apa Ustaz Tabarakallahu yang namanya fenomena mantan takkan bisa dihindari dari dari dulu sampai hari ini Taip. akan tetap ada yang kedua tentu kita bagaimana nak selamat dari subuhat mantan nah, karena yang biasa. namanya mantan ini rata-rata banyak rata-rata orang kecewa ya mantan mantan bupati aja kecewa karena kenapa tidak terpilih lagi <tuk> <tuk> itu boleh dibahasakan seperti itu saya <tuk> iya. Ya. Yang nama mantan pada umumnya orang-orang kecewa. Terlepas dari apa sebab kecewanya. Oleh sebab itu pasti akan lahir adalah fitnah. Akan lahir adalah fitnah. Yang tiga ketiga, kalau memang antum harus berhubungan juga dengan mantan ini. Ya. antum harus buktikan secara ilmiah. Nah, misalnya dia katakan bahwa kalau ikut manhaj as-salaf itu Nanti antum tersesat. seperti tadi kan tersesat. Apa bukti sesatnya? Afwan, sebelum mana lupa Zed, hmm. Ada yang uh, mereka mengatakan bagaimana kita bisa yakin ini subuhannya Zed, Bagaimana kita uh, kita yakin atau antum yakin manhaj salaf ini mars, uh, jalan yang benar. Barangkali saja suatu saat akan ada bukti bahwa ini jalan yang salah. Nah, ini. Ini seperti <tai> apa? fikum. Manhaj salaf adalah manhaj yang benar. Gimana cara yakinnya? Karena Allah yang merekomendasikan. Allah yang merekomendasikan. Dalam Al-Quran dan Nabi yang merekomendasikan. Dalam hadis-hadisnya. Dan sejarah membuktikan memang ketika mereka generasi itu istiqamah selamat. Tidak ada yang terlibat aliran sesat. Jelas? Nah. Nah. Tapi mungkin saja salah. Kalau kemungkinan, kalau berdasarkan akal, nanti akan bilang nanti mungkin saja ada nabi salah nanti secara akal. Karena dia manusia biasa. Nah. Tapi secara syar'i tidak. Nabi itu maksum bil ijma. Jelas kan? Yes. Secara akal tidak mungkin nabi tidak buat salah. Kan itu secara akal. Tapi secara nyata nabi tidak salah dalam syariat. Dia berkata juga manhaj salaf ini. Nah, ketika kita menyebut manhaj salaf, bukan pendapat orang per orang, bukan. Tapi adalah manhaj mereka secara kolektif bersama. Bagaimana mereka memahami Al-Quran dan Hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Bawa riwayat satu saja yang mereka menolak, misalnya sifat Allah, karena tidak sesuai dengan akal. Wow! Enggak ada. Nah. Ya. Oh, mereka mentakwil misal wajah dengan apa misalnya dengan kiblat uh, misalnya. Itu itu takwil dengan makna tafsir. Tapi apakah dengan itu mereka menolak sifat wajah dari Allah? Tidak. Ketika mereka menakwilkan itu lalu menolak sifat wajah? Tidak. Itu tidak. tidak. Dengan itu untuk menolak sifat wajah. Mereka memahami ayat. Laisa kamithli sayun. Apakah mereka menolak sifat-sifat yang lain? Tidak. Nah, makanya oleh itu, uh, itu yang pertama. Rekomendasi dari Allah dan Rasul yes. untuk mengikuti as-salaf. Yang kedua, terbukti secara sejarah mereka tak ada satu pun terlibat aliran sesat. Kalau kita banyak aliran sesatnya. Banyak Mulai generasi tabi'in, Sampai hari ini tidak ada ya secara seluruhan satu generasi selamat dari aliran sesat. Apakah mereka tidak ikhtilaf? Ada ikhtilaf. Berbeda pendapat ada tapi tidak membuat mereka tersesat. Ya. Apa sebab? Karena sama metodologinya. Kalau sudah didatangkan ayat dan hadis jelas tunjukannya mereka tinggalkan yang salah itu. Kalau kita kan tidak. Ada masalahnya. Nah. Karena ada syekh saya yang mengatakannya. Seolah-olah syekh lebih tinggi daripada Al-Quran dan hadis. Sampai-sampai ada klaim, apa namanya, slogan bahwasannya kita tidak pakai ulama. Mana ada orang berilmu tanpa ulama. <tid> <tid> Cuma ulama yang mana? Ulama yang membawa warisan Nabi SAW. bukan ulama yang menyembunyikan warisan Nabi Alaihissalam. Nah. Nabi mengatakan jangan gulu, lalu kita gulu kepada keturunannya. Ke Nabi saya tidak boleh gulu apalagi pada keturunannya. Jadi ini yang kedua, yang ketiga. Dan bisa dibukti. Dan kedua, yang mengklaim itu manhaj salaf, datangkan dalil dari salaf. Ya, dalil dari as-salaf. Kalau betul dalil seperti itu, maka kita akan ikuti. Jadi ketika nyebut salaf manhat salaf itu manhaj bukan pendapat orang per orang tapi adalah manhaj mereka secara keseluruhan. Jadi mereka itu uh, uh, kita yakin bahwa itulah yang benar. Karena apa? Rekomendasi dari Allah Subhanahu wa taala radhiyallahu anhum wa radu anhu. Fa in amanu bi ma amantum bi faqad Dan masih banyak lagi uh, ayat dan hadis yang menyuruh kita untuk mengikuti mereka. Wallahu taala. Baik. Masya Allah, uh, jazakallah khair. Untuk kesempatan pagi hari ini uh, dan jazakallah karena juga untuk ilmunya. Mudah-mudahan uh, yang sedikit ini bisa memberikan klarifikasi atas semua yang sudah tersebar di berbagai media sosial dan kita sebagai kaum muslimin khususnya penuntut ilmu bisa menyikapi hal seperti ini agar tidak terjebak lagi atau bahkan jangan sampai kita menjadi sang mantan juga dalam hal ini set. Ya. Baik, kalau khairan untuk semuanya. Afwan untuk semua salah kata yang kita bicara. Zat. mudah-mudahan di kesempatan yang lain kita akan bersama lagi Ustaz, di pondasi ini benar, dengan benar. tema yang berbeda atau bahasan yang berbeda. Kita tutup untuk hari ini dengan doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wabihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalaulah baginda Nabi alaihi salatu wassalam yang diajar langsung oleh Allah yang berikan dia ilmu langsung dengan wahyu tetap tidak bisa diterima oleh semua semua orang. Innallah la yarfa'ul ilma intizaan yantazi'uh min qulubil ibad walakin yarfa'ul ilma biqabdil ulama bahkan sebagian besar orang pada waktu itu menolak Nabi alaihi salatu wassalam tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita untuk tidak patah arang dan tidak pernah berhenti berdakwah Allah tidak mengangkat ilmu dengan mencabutnya dari hati-hati manusia tidak tetapi dengan mewafatkan para ulama mana yang lebih afdal ahli ibadah atau ahlul ilmi? Dari semua sisi ahlul ilmi lebih afdal daripada ahli ibadah. sampai tidak tinggal satu orang pun ulama ittakhadhan ru'usan juhalan. Ketika tidak seorang alim pun yang tinggal Akhirnya orang-orang mengambil Para pemuka-pemuka yang jahil